Dragi prijatelji, dobroveče. Kažu da na ovom ostrvu istovremeno stanovnici Visa s jedne strane i stanovnici Komiže s druge strane govore potpuno različitim jezicima i da se vrlo često uopšte ne razumeju. Višani sebe smatraju Grcima, a Komižani Rimljanima. Obe kulture su ovde vrlo zastupljene i ne treba zaboraviti da se upravo nalazimo na vrh starogrčkog kamenoloma od pre 2400 godina. Odakle su izvlačili kamen za gradnju grada Visa ili ti Ise u to vreme. Ostrvljani smatraju grad Vis muškim principom, a grad Komižu ženskim principom. Višani su vinogradari, Komižani su ribolovci. Kažu da su Višani staloženi, mirni, a Komižani temperamentni. Bilo kako bilo, sve na ovom mestu je u harmoniji. I srce mi ispunjava to što je sve harmonično i u jedinstvu suprotnosti. Negde na pola puta između Visa i Komiže, južno, nalazi se i ova uvala, Srebrna uvala. A veoma blizu, iznad nje, nalazi se selo sa imenom Žena glava. Matrijarhat. Skoro da ne mogu da zamislim jednog Grka ili Beograđanina kako izgovara da je Žene glave. Ovo ostrvo ima mnogo interesantnih prirodnih fenomena. Između ostalog, celo ostrvo se nalazi na jednom velikom gorskom kristalu koji je u stvari jedan od najvećih čistača na ovoj planeti, energetskih čistača. I moguće da je u tome tajna što je ovde sve u harmoniji.